badatu bi kulli marhubi ilahi anta maqsudi ridhokal lima tulubi ilahi anta maqsudi ridhokal lima tulubi nawaitu ta'allumal ilmi lidafil jahli an nafsi nawaitu ta'allumal ilmi lidafil jahli an nafsi wa an ghairi walil ihya imillata khaliqin nasi wa mumtathilan awamiraka wa mujtaniban nawahiyaka wa aqlisi hatim minka alal in'ami ashkuruka wa aqlisi hatim minka alal in'ami ashkuruka ilahi nawiran qalbi binuri hudaka ya rabbi ilahi nawiran qalbi binuri hudaka ya rabbi walimni wa fahimni wa ba'idni minal khaibi salatullahi maulana ataha muallimuna bihar rahmanu yarfa'una wa yu'irud batam minna bihar rahmanu yarfa'una wa yu'irud batam minna rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma wasya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim ista'laina futuhal arifin wafta'laina futuhal alimin wafta'laina futuhal amilin wafta'laina futuhal mukhlisina birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in, amma ba'd. Faqala rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa anna wa a'adallahu ulumahu wa asrarahu wa karamatihi ilaina wa zadanallahu bi bihadil ulum zadanallahu bi bihadil ulum zadanallahu bi bihadil ulum wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku fasol suwiji fi mujibil ghusli ing dalam nerangaken barang kang wajibaken adus, natrapi ning adus atau wajibaken ning adus. Jadi hal-hal yang menjadikan kita mandinya mandi wajib. Wal ghuslu ante kang aran ghuslu lughatan dalam bahasa, lughatan dalam munggu bahasa iku sailanul ma'i miliye banyu. Iku sailanul ma'i miliye banyu ala syai'in ngatasi suwiji-wiji. Mutlakon hale mutlak. Wasyar anan ing dalam munggu syara iku sailanuhu ngiliaken banyu
iku sailanuhu milih banyu ala jami'il badani ngatas sekabehane badan biniyatin kelawan niat maksusotin kang tertentu opo niat. Pasal menerangkan hal-hal yang mewajibkan mandi. Mandi bahasa arep adus arep mandi judulnya banjuran, gampangnya siraman atau banjuran. Sebab ghuslu iku secara lugat secara bahasa adus iku banyu ngalir. Banyu ngalir mutlak. Ngalir cuma ning tangan, ngalir ning piring, ning baju dan lain sebagainya. Kowe bisa diarani basuh atau mencuci. Tapi kalau secara istilah ngalirnya di badan itu mandi. Istilah fikih mengalir air di badan dengan niat-niat tertentu. Lamun niatnya wajib ya wajib, lamun niatnya sunnah ya sunnah. Sebab kowe adus ana wajib ana sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Mung kowe biasae kang sering dinggo lamun arti adus yaitu mengalirnya air ke seluruh tubuh. Gini diwaca domah huslu. Nah, al huslu arti adus. Bahkan kang arti mencuci dari mengalirnya hanya pada benda-benda tertentu ning anggota tubuh, mencuci tangan, mencuci wajah, mencuci piring, bukan di badan seluruhnya, mencuci kaki, mencuci baju nganggo ghuslu. Gini diwaca fathah. Biasa ikunku kang sering digunakan. Dalam al-ghuslu arti adus. Al-ghuslu fathah arti ngumbah atau mencuci. Lamun secara prakteknya sama, yaitu apa? Mengalirkan air. Cuma bedanya kalau mandi kan ke seluruh tubuh. Lah mandi kalau secara fikih istilahnya artinya apa? Dengan niat-niat tertentu, mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat-niat tertentu. Tik. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi lantawi perkara silahi alladzi yujibu kang wajibakan opo alladzi atau natrapi al-ghusla ing adus lane ghuslul wajhi ngumbah rai. Gini diwaca fathah. Ghuslul jum'ati adus Jumat. Ghuslul janabati adus junub. Nganggo domah gini. Bakal ngumbah fathah. Al yujibu kang wajibakan opo alladzi al ghusla ing adus iku sitatu asya'an 6 piro-piro suwiji-wiji. Ada 6 yang mewajibkan mandi. Salah satu utawi kang telu minha kang saking sita. Salah satu utawi kang telu minha saking sita. Salah satu utawi telu minha kang saking sita iku tastariku sekutonan atau pada iku tastariku sekutonan fiha ing dalam salasa. Iku tastariku sekutonan fiha ing dalam salasa sapa ar-rijalu pira-pira wong lanang wan nisa'u lan pira-pira wong wadon. Yang mewajibkan mandi ada 6. Yang 3 itu laki-laki perempuan sama mutlak. Jadi 3 penyebab itu bisa mengenal laki-laki atau perempuan. Nanti yang 3 yang lainnya itu khusus untuk perempuan. Jadi artinya yang menjadikan wajibnya mandi itu untuk laki-laki cuma 3. Kalau untuk perempuan sampai 6 penyebab wajibnya mandi. Wahiyalan utawi salasa iku iltiko ul khitana ini tetemunane alat tetemunane khitan loro. Iku iltiko ul khitana ini tetemunane khitan loro. Wayung abbar lan digawe tembung an hadzal iltiko isaken ikilah tetemunan khitan loro. Saking ikilah tetemunan opo naibul fa'ila yung abbaru opo bi ilaji hayin opo bi ilaji hayin kelawan nganjingakene wong kang urip. Opo bi ilaji hayin kelawan nganjingaken wong kang urip wadihin kang pertela opo hai dari jelas lanange dulu banci muskil seperti pembahasan yang sudah. Gaya bakang ngamblesaken kang
ngamblesaken sapa hai menenggelamkan hasafata zakari ing hasafae zakar. Minhu kang saking hayyin wadikin. Au qadroha tawa kira-kirane hasafa. Min maktu'iha saking wong kang diketok hasafai atau langkah hasafai. Min maktu'iha saking wong kang diketok hasafai. Gaya bangamblesaken fi farjin ing dalam farji. Fi farjin dalam farji. Wa yasiru landadi sopo al adamiyu wong bangsa Adam atau anak Adam, sopo al adamiyu anak Adam, al mula jukang den anjingi sopo bihi al adami, al mula jukang den anjingi sopo al ada sopo fihi al adami, jadi iku junuban junub. Bi ilaji ma sebab dianjingakan barang, bi ilaji ma sebab dianjingakan barang, silahema yaiku hasafa atau kodroha, silahema dzukir kang wis den tutur posima. Amal mayitu anapun tawi mayit iku fala yu'adu maka ora den baleni, iku fala yu'adu maka ora den baleni opo ghusluhu ngadusane mayit, opo ghusluhu ngadusane mayit bi ilajin sebab den anjingi opo fihi mayit, bi ilajin sebab den anjingi opo fihi mayit. Wa amal khuntalan pun tawi banci al muskilu kang muskil opo khunta, banci kang beri jelas identitas lanang wadone iku fala ghusla maka orang adus iku maujud iku wajib, iku fala ghusla maka orang adus iku wajib alih ngate al khunsa, alih ngate al khunsa bi ilaji hasafati kelawan sebab nganjingakan hasafai al khuntal muskil ay fakot. Wala bi ilajin lan ora kelawan den anjingi opo fi kubuli dalam kubule al khuntal muskil ay fakot, tegese mangka belaka. Penyebab wajibnya mandi ada 6, yang 3 itu untuk laki-laki dan perempuan mutlak, dan yang 3 lainnya adalah khusus untuk perempuan. 3 yang menyebabkan wajibnya mandi, yang mana laki-laki dan perempuan itu sama, yaitu 1 adanya pertemuan 2 khitan. Artinya 2 khitan, wong wadon disunat, wong lanang disunat. Batasan disunatnya wong lanang itu yaitu hasafa atau topong kaji ya, dari buang kulupe lah, bekas kulupe. Jadi cukup asal manjing padu helmnya bebas kungkus malah wajib adus ya. Tidak harus ambles sampai tekanin bongkot. Asal wis kelelep helmnya bebas wajib adus kungku ya. Wong wadone ya iku apa? Wong wadone khitane wong wadon, batas khitan wong wadon dari ni jeroe. Lah ini secara umum. Nanti tidak hanya seperti itu, sama juga ketika mohon maaf misalnya dimasukkannya ke dalam dubur, sama. Bukan ning dubur lah. Ning apa ning? Lubang berak. Pada baik pun junub kabeh lorone. Sebab zaman ini zaman sodomi, naudzubillah min dzalik, umat Nabi Lut. Ini hukum fikih tetap dibahas. Urusan masuk sodomi itu tetap haram. Arepan rabi dewek tetap haram, apa mana kalau bukan istri sendiri. Lanang karo lanang, ya jelas itu sih orang mereka homoseksual, wis haram kun sih, wis melampaui kodrat. Jangankan yang bukan istri sendiri, terhadap istri sendiri saja hukumnya haram melakukan sodomi. Hukum fikih tetap dibahas. Apa hukumnya junub? Jadi kang anjingakennya kang dianjingi dubure tetap wajib adus. Paham le? Jadi ketika duburnya sudah kemasukan padu leles, padu mislak, topong kaji wajib adus. Bismillahirrahmanirrahim. Lalamun jebong lanang misalnya nggak ada hasapahnya, nggak ada helm, nggak ada topong kaji priben, nganggo perkiraan kinki semene. Nah, kurang lebih berarti antara ya 3 sentian lah. 2 sentian asal sepanjang belas 2 senti rasa ngelelep ya wajib adus. Bismillahirrahmanirrahim. Kang nganjingi atau kang dianjingi wajib adus.
Jadi pembahasan misalnya walaupun berhubungan badannya bukan dengan istri sendiri, tetap urusan dosa sendiri, tapi urusan junub sendiri. Walaupun dengan cara zina, ya tetap junub si junub, dari kewajiban mandi tetap ada. Jelas nggak? Walaupun sesama misalnya mohon maaf ya karena faktor apa homoseksual, laki-laki pada bayar bakal semanjing dubur ya, pun wajib hadus junub. Urusan dosa dewek pun sih penyalahgunaan seksual, tapi urusan junubnya tetap ada. Paham nggak? Jadi angker junub. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun mayit priben, lamun mayit sih langka masalah. Bukan kita aja misalnya numpaki mayit ya, kita junub bakal mayit terus diadusi ya wis pur kun beli usah diadusi maning, jadi nggak ada hukum junub. Cuma berarti kita tegal karo mayit, suci-suci dikotori maning. Urusan mandinya dia udah nggak mukalaf lagi, nggak ada hukum beban dimandikan lagi. Cukup wis diadusi pertama kali kalau memang sudah dimandikan itu mayit. Termasuk misalnya mayitnya misalnya kang adusan wong wadon tali wong apa mayitnya lanang tali mohon maaf ngudolanan kelaminnya dianjingakan pada baik. Lamun manjing kang wadon wajib adus mayit sih usah jadi adusi maning bakal spragat diadusane sih ya. Bukan cakeng anu sih. Bismillah. Jadi bakal pikir kok hal-hal yang kadang-kadang beli manjing akal dibahas sebab bisa saja terjadi suatu saat. Iku pikir keindahan pikir plus ya kadang-kadang kejelimetan pikir. Dan namun kita beli menggali sampai jero-jero kayak matakan ngerti hukum selalu disiapkan oleh fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun banci tapi banci kang muskil wis pernah dibahas kemarin. Arti banci muskil kok banci yang tidak bisa diketahui identitasnya. Sebab diingatkan kembali banciku yang punya alat kelamin ganda nanti karena melalui uji coba tertentu akan diketahui status dia. Jadi kelamin lanangnya anak, kelamin wadone anak. Tapi lamun nguyu jeung nganggur kelamin lanang, kelamin wadone nganggur, berarti dihukumi lanang. Misalnya gampangan bae ya. Beli je bakal sing kelamin lanang belok nguyu jikunku, tapi sing kelamin wadone nguyu. Bakal nguyu metu sing kelamin wadone. Jadi kelaminnya ada dua, berarti dihukumi banci wadon. Lah kok hukumnya seperti tadi. Bakal banci muskil ku anak kelamin lanang wadon berfungsi KB, nguyu KB, metu KB, bahkan metu mani KB dan lain sebagainya. Lah nanti ketika dia hanya melakukan hubungan badan saja, itu belum dikatakan wajib mandi, hanya disunahkan. Kecuali lah terjadi double-doublean, dia berhubungan badan, jadi kelamin laki-lakinya dimasukkan, kemudian kelamin perempuannya pun ada yang memasukkan lagi, berarti dua kelamin tersebut terjadi hubungan badan, baru dia terkena wajib mandi. Jelas le. Iki lo sampai jero semono kira kelamin kepaham, berarti insya Allah setidaknya masalah-masalah yang muskil bisa ketahuan. Dan namun misalnya hanya baru dia menggunakan kelamin laki-lakinya untuk berhubungan badan, kelamin perempuannya nggak dilakukan untuk hubungan badan, belum terkena wajib mandi untuk banci muskil, banci yang tidak ketahuan identitas laki-laki perempuannya. Jadi wajib mandinya ketika dua kelamin tersebut digunakan semua untuk berhubungan badan. Berbeda kalau misalnya dia mohon maaf disodomi, jadi ditumblek dubure, lah wajib mandi sebab dubur sih cuma satu, tapi kalau kelamin kan dia ada dua, gobol ada dua, makanya kita kelamin dua-dua wis dinggo kabin untuk bersetubuh berhubungan badan, baru dia terkena mandi wajib. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal mustarak lan ku setengah saking perkara kang sekutonan wa minal mustarik lan ku setengah saking perkara kang sekutonan al mustarik bainar rijal wan nisa lan wadon ingzalun utawi ingzalul mani ta metu mani ay khurujul mani tegese metuwe mani min saksin saking awak-awakan digoiri ilajin kelawan tanpa dianjingaken atau tanpa nganjingaken wa ing qala lan senajan setitik opo almaniyu mani takit trotin kayak setetes cuma sanceret bliake saking ngirite walau kanat lan sedan ana opo si
mani atau kitro walau kan senajan ana pusi mani ana iku ala laune dami netepi ngatasé warnane getih. Walau kana senajan ana apa lakori apa lakori jibar mani kang metu walau kana senajan ana apa lakori jibar mani kang metu ana iku bijimaan sebab jima au ghairihi atau liyane jima. Fi yaqdatin dalam waktu melek au naumin atau waktu turu. Fi syahwatin kelawan syahwat au ghairiha atau kelawan liyane syahwat. Min tariqihi saking dalane mani al mu'tadi kang dibiasakan putorik dari jalan biasanya au ghairiha atau liyane tariqihil mu'tad. Contohnya kaan ingkasaro kaya yang tadi pecah atau dari sigar. Kaan ingkasaro kaya yang tadi sigar dari pecah opo sulbuhu igawakase wong lanang. Opo sulbuhu igawakase wong lanang atau sulbuhu opo sulbuhu igawakase wong lanang tulang rusuknya pakhoro jamaka metu opo manihu manie wong lanang. Yang kedua, laki-laki maupun perempuan sama, yaitu ketika keluar mani mutlak, keluar mani arepan disengaja ataupun tidak disengaja, sebab berhubungan badan ataupun tidak, dalam keadaan tidur ataupun dalam keadaan terjaga, baik banyak atau sedikitnya, judulnya asal wis cret metu maka itu wajib adus. Berbeda lah misalnya ngerasa metu tapi ditahan sampai metu sing bolongan, jadi mandek ning dalan, mandek ning jero, lah itu nanti belum wajib mandi, wajib adusnya bakal sampai metu melebar menjaba walaupun sedikit. Dalam keadaan apapun, baik ada syahwat ataupun tidak ada syahwat, karena wis dol. Bahkan ada syahwat jelas ana rasa senenge tapi langkah syahwatnya dol. Jadi wis kenang cobaan dol, mandi gampang metu, sama itu wajib mandi. Baik keluarnya dari jalur yang umum, berarti dari kelamin, atau bukan dari jalur yang umum. Misalnya sudah pecah di sebab ayu wong lanangku apa sumber air maninya produksinya di sulbi, di rusuk sebelah kiri. Kalau perempuan di tulang dada wong lanang sing sulbi sing kene ke sing rusuk sebelah kiri. Barang wis bocor rusuke lo sehingga apa kene sowek kalau berebel misalnya metu sing pinggange. Nah, misalnya metu mani, itu tetap kalau ada mani yang keluar dia wajib mandi walaupun keluarnya bukan dari tempat umumnya. Judulnya ana mani kang metu. Tali mani dewek kudu mani wong sejen. Pokat misalnya mani wong sejen dianjingaken ning kelamin deweke, tali metu mani yang enggak wajib itu sih sebab bukan maninya sendiri, mani orang lain. Ini sih mani sendiri. Bisa jadi perempuan yang habis berhubungan badan, tali mani lanangnya masih nyangkol ning apa ning tengah-tengah, tali metu maning brebel metu. Lah ini enggak wajib sebab bukan mani dia sendiri, maninya suaminya. Paham gak? Enggak menjadikan dia wajib mandi. Hubungan badan itu mandi tersendiri, keluar mani mandi tersendiri, kewajiban tersendiri. Adusnya ping pindho tap sepisan. Jari bakal durung adus sepisan bagian cukup. Pembahasannya pada karo kang wingi-wingi wong wudu, senggolan karo wong wadon batal wuduwe, ngentut batal wuduwe, turu batal wuduwe, nguyu batal wuduwe, ngising batal wuduwe ya. Ndumu kelamin batal wuduwe, jadi pirang-pirang hadase wudunya cukup 1 kali. Begitupun dengan masalah junub, walaupun penyebab junubnya banyak, ya berhubungan badan iya, keluar mani iya, misalnya double-double, lah itu tetap mandinya cukup 1 kali. Terus wa minal mustarok dan iku kebaring kang sekutonan al mautu tabi mati. Terus yang ketiga mati lanang wadon pada baik, mau mani pada lanang wadon pada baik. Al mautu tabi mati illa fi syahidi angin ing dalam wong kang mati syahid. Yang terakhir meninggal dunia itu menjadikan dia wajib mandi. Jadi mayitnya wajib adus, ini asli sih.
arep madhep ning Gusti Allah. Mung karena mayit beli bisa adus dewek, maka kewajibane ning wong kang uripe jadilah hukum fardu kifayah. Sedesa sekampung lakas gelem ngadusi dosa kabeh. Lamun misalnya mayitnya bisa adus dewek priben, bukatan kinsi saking sakti ya atau para wali-wali, ada riwayat-riwayat wali yang mandi sendiri, maka cukup. Nah, sah judulnya asal deweknya adus walaupun adus dewek. Atau mungkin wis diadusi anak kang weruh, anak kang ngadusi makhluk gaib. Cuy, iku temu gubiak-gubiak temu teles bae. Katon jangan kang ngadusi makhluk gaib, mau malaikat, mau jin, ya sah judulnya diadusi. Yang penting inti mayit itu diadusi. Bisa adus dewek mangga. Pari takon nih bae bisa adus dewek boleh. Maka bisa kita kadusin kita kon ya. Berhubung bisa kan kewajibannya ning wong kang urip. Cuma fardu ain, fardu kifayah. Apa arti fardu kifayah? Sekampung lamun anak kang ngadusi wong siji bae yang lain gugur kewajiban. Tapi lamun sekampung lah kasih gelem ngadusi dosa kabeh. Oh, paham? Dengan catatan wong mati mau wong Islam, bak wong kafir beli wajib diadusi kono no. Tali catatan maning dudu wong mati syahid. Apa mati syahid ini kan dimaksud syahid dunia. Sebab syahid gua ana syahid dunia, ana syahid akhirat, ana syahid dunia akhirat. Maka syahid dunia definisinya gampang, wong kang mati berperang. Berperangnya membela negara, berperang membela agama, berperang membela harga diri. Membela negara pada membela harga diri kunku. Toli lagi perang mati, mbok ketembak, mbok kebacok, mbok misalnya ketabrak linjaran, tapi posisi lagi perang. Atau kesabet kenang sasaran peluru, atau kesabet kenang pedangnya dewek. Kenang sasaran peluru, ketabrak kenang tank wajah, judulnya di medan perang dia mati. Beli langsung mati. Cuma sekarat dong digotong tekanin tenda tekan semua langsung mati. Ya sama. Judulnya penyebab mati ya saat itu adalah penyebab perang. Itu mati karena hukumnya mati syahid dunia. Paham le? Syahid dunia. Apa dia hukum syahid dunia? Engkoe beli diadusi. Ya. Lalu dikafani, jadi cukup baju yang dia kenakan sebagai kafannya dan tidak disolati, hanya langsung dikubur. Jadi biarkan darah-darahnya itu akan menjadi saksi di akhirat. Oh, mati syahid dunia. Lamun je perangan yang dunia itu artinya tujuannya blesak. Nah, misalnya bukan karena Allah. Jadi melu perang tapi karena benak ning batur. Atau ikut berperang karena deweknya supaya diarani pahlawan, ria orang ikhlas karena Allah. Lah lamun bener proses perang penyebab perang itu betul perang karena membela agama atau perang membela negara, perang membela harga diri, mati hukumnya syahid dunia. Tapi lamun niatnya bener murni karena ning ati lo niat membela agama, niat membela negara, membela bangsa, niat membela harga diri, mati kue hukumnya double syahid dunia akhirat. Jadi wong kang perang dunia bakal perang itu perang yang dibenarkan walaupun hatinya niatnya salah, tetap secara duniawi dia dihukumi syahid. Cuma syahidnya syahid dunia. Kun kujor bucak kun blok sembayang aja mikirin blok sembayang urusan di sembayang dewek sih dia mati berperang menen ya. Dia gak pernah sholat. Urusan gak pernah sholat urusan karo Gusti Allah. Urusan tersendiri tapi dia perang dalam membela agama. Sedang mati berperang membela negara. Hukum syahid dia itu. Jadi pribadi jangan dimandikan. Kafannya cukup yang dia kenakan. Gak usah disolati langsung dikubur. Ikhlas beli wonge urusan Gusti Allah. Dan nanti di akhirat akan ketahuan kalau yang betul-betul syahidnya dunia akhirat, ya otomatis ning akhirat bakalan gulung-gulung madhep kumpulannya wong syahid kabeh. Tapi lamun ning waktu ning dunia waktu perangnya syahidin niatnya beli bener, ya otomatis hanya mendapatkan keistimewaan perlakuan di dunia bae dikatakan pahlawan, ning akhiratnya zong. Berarti dia manjingnya hanya hukum syahid dunia. Wis kepaham durung? Ana maning syahid khusus syahid akhirat apa diantara wong mati lahiran. Syahid akhirat tungku lagi lahiran, wong mati lagi nuntut ilmu, lagi pesantren lah,
lagi nuntut ilmu. Terus diantara maning wong mati ketendenan, ketendenan wiwitan, termasuk kenang apa longsor, ketendenan mati, ketendenan umah kambrukan, iku dihukumi mati syahid akhirat. Termasuk maning mati lara weteng, jadi nonjok, mati lara. Bahkan termasuk ana maning syahid akhirat itu mati mendem cinta. Jadi hati-hati ya mati mendem cinta. Sebab hari cinta itu rahasia Gusti Allah, suatu rasa yang dititipkan oleh Allah dalam diri kita dan sulit dikendalikan. Dua rasa demen tapi kita ngerasa apa mereka briwani diungkap nang demennya mau disimpan baik sampai ketemu karo wong kang didemenane lo, ya iku beli dikatonaken kayak wong biasa baik, sehingga tidak sampai dia itu menerjang larang-larangan Gusti Allah. Wong mendem cinta ku lare tingeling-ting ora. Sesek ning kene Makanya ketika mati pun nanti dihukumi syahid akhirat pun ku. Jadi bakal pengen mati syahid akhirat terus pendem cinta. Ya usah nonjok mbak apa akhirnya sih. Cinta harus memiliki. Cinta tidak harus memiliki. Paham le? Syahid akhirat, golongan ada syahid akhirat. Ning dunia tetap diperlakukan biasa, dimandikan, dikafani, disolati, dikubur, tapi kok ning akhirat dua fasilitas tersendiri sebagai syuhada. Tadi plannya bakal santri, bakal lagi mesantren aja wedi kelaparan, aja wedi mati wis jaminan syahid akhirat. Asal kang bener niat ngaji. Jadi mesantren niatnya kang bener apa? Mempelajari ilmu Gusti Allah. Bakal pesantren hanya sekedar pelarian. Bahkan ning omah sing kok dipae jajan, pesantren kok dikirim wong tua ya berarti niatnya salah, kok ning akhiratnya zong. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa salah satu nanti kang telu iku tahta sudah ditertentu bihak lawan talata sopo anisa wong wadon. Lah 3 penyebab mandi wajib itu hanya khusus untuk perempuan yang terakhir. Wahia lantawi salah satu tahtasu iku al haidu haid. Apa kangaran haid? Aidam tegese geti, al khariju kang metu apa dam min imra'atin saking wong wadon, min imra'atin saking wong wadon balagot kang wis tumeka sapa imra'ah tis asinina ing sanga pira-pira taun, 9 taun. Wa nifas lan loro nifas, wa huwa nifas apa penjabaran lebih jelasnya anak khusus bab haid nifas ada nanti sebentar lagi. Wa nifas lan loro nifas, wa huwa nifas suka adamu geti. Al kharij kang mutu podam, al kharij kang mutu podam akibal wiladati ngiringi lahiran. Jadi sesudah lahiran kemudian disusul nyusuli lahiran, sawise lahiran toli keluar darah, itu nifas. Akibal wiladati ing dalam ngiring-ngiringi lahiran. Akibat di sini dalam arti menyusul, lahiran selesai kemudian darah keluar, itu nifas. Fa innahu kana satuhune sing Adam, haid atau nifas anifas wahwa apa ini akan seterusnya adamul kharij atau anifas iku mujibun wajibakan opo anifas lil ghusli maring adus kotan kelawan pasti. Wal wiladatu lan telu lahiran. Al mashubatu kang den barengi opo wiladah. Al mashubatu kang den bareng opo wiladah bil balali kelawan teles-teles. Mujibatun wal wiladatu lan utawi lahiran. Mujibatun iku wajibaken opo wiladah lil ghusli maring adus. Mujibatun dari khobar mutara kang dibuang raja ambil wiladate anggar atau sing al haid wahia mujibatun lil ghusli maring adus kot an kelawan pasti. Wal mujarrodat lan tawi lahiran kang den sepiaken, wal mujarrodat lan tawi lahiran kang den
sepiaken dikosongaken disepiaken anil balali saking teles-teles iku mujibatun wajibakan upo al mujarrodah lil husli maring adus fil asohi ing dalam mungguhe kaul kang luwih sahih fil asohi dalam mungguhe kaul kang luwih sahih. Yang 3 hal yang mewajibkan mandi khusus untuk perempuan. Pertama, haid, darah yang keluar pada waktu-waktu tertentu, khusus untuk perempuan yang usianya sudah 9 tahun, minimal 9 tahun secara hitungan komariah, bulan komariah atau tahun hijriah. Komariah atau tahun hijriah. Jadi lamun ana wong wadon metu getihe tapi umurnya nembe 8 tahun, 7 tahun, bukan darah haid, manjingnya kok istihadah. Pembahasan lebih jelasnya ada di belakang. Tuh, haid. Kemudian nifas. Apa karena nifas? Darah yang keluar sesudah melahirkan, sesudah rahim kosong dari janin. Yang ketiga adalah wiladah, melahirkan. Jadi melahirkan itu mewajibkan mandi sendiri, nifas mewajibkan mandi sendiri. Kowe antara melahirkan dan nifas bisa jadi beriringan, bisa jadi ada jeda waktu. Lahirannya isuk jam 7 atau jam 8, toli beli metu geti waya bedug bisa jadi. Metu geti waya asar bisa jadi. Berarti pada saat waktu duhur wong kang tes lahiran mau ya wajib adus durung metu nifas dan kowe adus wiladah. Kono no. Tapi kalau sering terjadi bahkan tes lahiran ya langsung nifas. Langsung disusul karo darah keluar. Jadi kembali lagi, walaupun insya Allah ada pembahasan lebih jelasnya ya. Kembali lagi ke arah nifasiku dieling-eling supaya betul-betul jangan salah paham. Darah yang keluar ketika rahim sudah kosong dari kandungan. Bahkan yang jero wetenge masih anak kandungan durung darah nifas. Bayi kembar, loro bayi nembe lahiran siji, ning jero wetenge masih ana siji maning, metu getihe, darah yang keluar itu belum dikatakan nifas kan ternyata dalam kandungannya masih ada janin, masih ada isinya. Lah priben dari yang deleng dia waktu apa? Ada kewajiban sholat enggak? Lamun ninggang waktu duhur waktu itu, ya dia kena kewajiban sholat duhur. Belum ada manik, belum ada penghalang untuk sholat. Sebab di antara penghalang sholat haid dan nifas. Artinya bokat ninggang lahiran kembar, bayi kembar, jam rolas, jam siji wayal duhur melahirkan satu bayi. Bayinya yang satunya masih dalam kandungan, walaupun keluar darah itu belum dikategorikan darah nifas karena dalam kandungannya, dalam rahimnya masih ada bayi. Jadi priben ya dia hanya wiladah, hanya junub biasa. Barang anu mancing waktu duhur ya wajib sholat duhur. Di sini akhirnya dia wajib mandi wiladah. Konon loh. Dan kok saya ada wiladah sholat duhur. Barang wayasar lahiran maning yang kok dia terus maning kayak mau. Lamun tes lahiran kalau getih bimetu. Berarti nih pasti durung teka. Ya masih wajib sholat tungku. Gue wajib wiladah maning, adus wiladah maning. Cuma kang sering terjadi bahkan selahiran yang getim berebel langsung metu. Berarti antara nifas dan wiladah atau melahirkan itu beriringan, sambung menyambung. Dan diadusnya kapan? Yang kobay sekalian adusnya bakal peragat haid. Oh nggak apa-apa, nggak ada masalah. Daripada dipaksakan adus waktu kuwen loh. Jangan sampai. Keterangan lebih jelasnya nifas dan haid nanti ada babnya khusus. Catatannya melahirkan juga ketika sang bayi lahir kemudian bayinya itu basah, anak teles-telese, ini seluruh ulama Syafi'i sepakat, bahkan ulama yang lain pun sepakat mengatakan dia junub. Artinya terkena hadas besar, wajib mandi wiladah, wajib adus lahiran. Tapi lamun yang dilahirkan adalah bayinya tuh bayi yang kering, bayi kering, langkat teles-telese. Ada ulama yang berpendapat dia tidak wajib mandi wiladah. Anak yang berpendapat bayi jegaring langkah teles-teles sama sekali, langkah darah, langkah apa priben. Habis itu nggak keluar darah berarti nggak masuk nifas. Wajib mandi wiladah nggak?
ada yang berpendapat ulama Syafi'i itu mengatakan dia tidak wajib mandi, cuma tidak soheh. Yang sohehnya bayi kering ataupun basah tetap dia itu wajib mandi wiladah. Jelas be? Bismillahirrahmanirrahim. Engkau termasuk ketika keluron, keguguran, keluar darah sudah kental, anu joli orang bulan hamil siapa mak ngandeg, nah, telat haidnya sesudah 2 bulan kemudian keluar darah sampai kental. Lah nanti kita tanya pada orang yang ngerti ini darah calon janin apa bukan. Kalau ternyata calon janin maka berarti dia sama dihukumi wiladah, wajib adus lahiran. Apa maning lamun lahirnya berbentuk daging, wis katen bentuk daging walaupun belum bentuk sempurna bayi, tapi sudah katen kayak daging, nandakan calon janin, tetap hukumnya wajib mandi wiladah. Jelas le? Itu kembali lagi kalau tidak disusul dengan nifasnya, bakal disusul oleh anak nifas yang kobeng tani peragat nifas sadusnya nggak ada masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam wong kang lahiran sesar. Ada pertanyaan wong lahiran sesar. Jadi keluar bayinya tidak dari lubang kencing, bukan dari kubul, bagaimana? Oh, bakal dari Imam Imam Ar-Rumli. Oh, jadi segampangnya ada pendapat pada bayi hukumi wiladah, wajib adus wiladah hukum. Walaupun hukum melahirkannya bukan dari kubulnya, manjing wiladah. Anak kang ngarani diarani dudu wiladah, jadi dia nggak wajib mandi wiladah ketika bayinya keluar bukan dari lubang aslinya. Paling gampangnya disesar. Tapi bakal jadi pendapat ning kene Imam Ar-Rumli dikatakan masuk wiladah. Paham deh? Sesar tetap wajib adus wiladah. Metu geti nifas, entas kune lo. Lamun bayi wis diangkat kabeh kalau metu geti berbal tetap itu nifas. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tariki ku fasal suwiji. Wa faraidul husli lan tawi pira-pira fardune adus iku salah satu asyaat telu pira-pira suwiji-wiji. Ahaduha te salah satu asya iku an-niyatun niyat. Bayan wi mangkan niat sapa al-junub wong kang junub. Termasuk wong kang al-junub wong kang junub niat rof al-janabati ing ngilangaken junub. Niat isun adus ngilangaken junub sah. Awil hadatsa atau ngilangaken hadat atau sing al janabati. Jadi rof al hadati awil hadati atau ngilangaken hadat al akbari kang gede po hadas niat ngilangaken hadas sah. Wa nahwa dzalika lan ing sepadane mongkon-mongkonon rof al janabah awil hadatil akbar. Watan milan niat supala haid wong kang haid awin nufasa utawa wong kang nifas rof ahadatil haidi ing ngilangaken hadase haid awin nifas utawa ngilangaken hadase nifas. Watakunulan ana niatun niat, watakunulan ana niatun niat, anaiku makrunatan den barengaken pun niat, anaiku makrunatan den bareng pun niat dibarengaken bi awalil fardhi kelawan kawitane wajib. Wa huwa lan tawi awalul fardhi iku awaluma kawitane barang yugsalu kang den basuh apa ma min a'lal badani kang tetap saking dhuwure badan au asfalihi atawa sore badan au asfali tawi sore badan. Falau nawa maka lamun niat sapa wong mutlak agung junub atau haid ba'da ghusli juz'in dalam sawise membajuz bagian tubuh
wajib maka wajib opo i'adatuhu baleni juz'in. Opo i'adatuhu baleni juz'in. Kewajiban mandi itu cuma 3. Yang pertama niat, bahkan yang sepinah kang umum cuma loro. Jadi penyempurnaan telu. Kapan niate? Gampang bae niate. Niat ngilangaken hadas gede, niat adus junub, niat ngilangaken junub. Nah, niat ngilangaken junub, niat ngilangaken hadas haid, niat ngilangaken nifas, pada bae seperti tujuan no. Waktu niatnya kapan? Ketika air sampai ke tubuh. Ketika air sampai ke tubuh, bagian manapun. Bokat endas dingin, bokat kuping dingin kang di banjur, atau pundak dulu, atau bahkan bagian kaki dulu ketika nyiram kaki dulu, atau mungkin memulainya dari pinggang. Berarti ketika air menyentuh pinggang, saat itulah kita niat adus ngilangaken hadas gede, niat adus ngilangaken junub, niat adus ngilangaken haid dan lain sebagainya. Lamun kita wis banjur awak kali nembe niat, maka siraman atau banjuran yang tadi belum terpakai, artinya harus mengulang siraman yang tadi. Kepaham le? Ndase wis dibanjur sampai tekaning pundak, kali nembe niat adus, lang kue ndas karo pundak sampai pundak mau wajib dibanjur ulang karena saat itu dia belum niat. Jadi paling aman apa begitu air sampai di tubuh niat, wis tubuh bagian manapun, jadi gue tidak ada pengulangan membanjur tubuh tadi. Walaupun nanti ada kesunahan 2-3 kali, tetap kedua ketiga itu sudah cucian pertama sempurna ke seluruh tubuh. Terus wa izalatun najasatilan ngilangaken najis kang nomor loroe ing kanat lamun ana puan najasa ana iku ala badanihi ngatasé badane wong. Ail muhtasili tegese badane wong kang adus. Wa hadalan utawi wa izalatun najasa iku ma barang rojaha kang ngonjoaken hu ing ma sapa ar-Rafi'i Imam ar-Rafi'i wa alaihi lan manut wa alaihi netepi ngatasé ma rojahur Rafi'i atau hada fala yakfi maqara cukup opo goslatun kumbahan wahidatun kang siji opo goslah anil hadati saking hadat wan najasati lan najis. Warojahalan ngonjo akan sopo An-Nawawi Imam An-Nawawi al-iktifa'a ing ngalap cukup iktifa bi ghuslatin kelawan kumbahan wahidatan kang siji apa ghuslah anhuma saking hadat wan najasa, anhuma saking al hadat wan najasa. Wa mahallulan utawi panggonane al iktifa iku ma masalah idza kanat kang ing dalam nalikane ana opo an najasatu najis ana iku hukmiyatan najis bangsa hukum likaton. Amma idza kanat ana pun ing dalam nalikane ana opo an najasatu najis amma idza kanat ana pun ing dalam nalikane ana opo an najasatu najis ana iku ainiyatan najis bangsa ain katon najise wajib maka wajib opo ghuslatani kumbahan loro anhuma saking hadat wan najasa. Kewajiban mandi yang kedua adalah membersihkan najis dari tubuhnya dulu. Dalam mentas nguyu ya cewek dingin nguyuwe, mentas ngising cewek dingin ngisingnya nembe adus. Supaya apa? Bukatan kowe pas kebanjur tayi ngamprak-ngamprak dari najis KB. Ini yang dipilih oleh Imam Ar-Rafi'i, bapak dari Imam An-Nawawi beli cukup sekali banjur gen di papa. Jadi beli wajib ngilangkan najisnya mau. Dan lamun sekali banjuran toli hilang ya sah. Biasanya najisnya najis hukmiyah, beli katon taye, beli katon uyuwe. Lamun katon taye katon uyuwe dikumbah dingin. Oh, jadi inti ya pelane bakal ngapa ning sepinah cuma loro niat karo ngrata akan badan karo banyu ning kene tambahi kanan deleng ning kehati-hatian
yaitu pendapat Kang Rojes yang Imam Ar-Rafi'i. Artinya apa? Lamun ana najisnya dikumbah dengan najisnya dibuang dingin, lamun durung dikumbah engko bisa hadusnya sebab khawatir banyu dari ngamprak-ngamprak gawe najis. Dari Imam Nawawi cukup dari engko pendapat yang umume kang mutamade kang sering bingung. Lamun jukut Imam An-Nawawi, kalau seandainya sekali siram kemudian najis hilang, taruhlah anak geti tapi getinya setitik, lamun ke banjur biur langsung geti hilang, langsung suci. Nah ini sah nanti memandikannya. Dari ngadusannya sekaligus buang geti sekaligus ngadusi tubuh, sah. Ada pendapat seperti itu. Kang lu hati-hati, wis buang bae dingin geti loh. Supaya aja terjadi keraguan-raguan. Sebab mensucikan najis kewajiban tersendiri, mensucikan tubuh kewajiban tersendiri. Kalau bisa dilakukan sekaligus, mangga. Otomatis kang lebih istimewa ya dewek. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dia kadang-kadang emong bareng-bareng tuh pengen dewekan gitu. Terus wa isalul ma'ilan numekakan banyu ila jami sya'arati maring sakabehane rambut. Ila jami sya'arati maring sakabehane rambut wal basyarati lan kulit. Wa fi ba'din nusakhi lan tetep dalam setengah piro-piro naskah badal jami hal dari badal jami usul telapan usul. Jadi isolul ma'i ila usul sya'ari wal basyarati kono. Usulun telapan usul. Wala farqan orang beda niku maujud bena sya'ari rosin dalam antaranya rambute endas, rambute sirah wa ghairihi lan liyane rosi. Wala bainal khafifi lan dalam antarane rambut kang tipis minhu saking ar-roksi wal kafifi lan rambut kang kandel kang tebel. Cek wa sya'ar lan rambut al madfuru kang digelung, kang dikepang atau digelung, diuncet ya. Al madfuru kang digelung oposi asy'ar biasa dikepang atau dikelabang iku in lam yasil lamun ora tumeka pal ma'u banyu ila batini maring batine asy'arul madfur bagian dalamnya illa bin naqdi ang kelawan buka gelungane kelawan rusak gelungane illa bin naqdi ang kelawan buka gelungan atau merusak gelungan wajib maka wajib opo nakduhu merusak al madfur wal muradul tekan den karepaken bil basyarati kelawan kulit iku dhahirul jildi jabai kulit bukan kulit bagian dalam wajibulan wajib opo ghusluma. Yang ketiga kewajiban mandi itu meratakan air ke seluruh tubuh rambut sekulit-kulite kira-kira sampai terkena air semua, jangan sampai ada yang ketinggalan, baik rambut kepala ataupun rambut yang lainnya tebal maupun tipis. Berbeda karo pembahasan wudu wingi ya, jenggot lamun kandel maka kang dikumbah cukup bagian luarnya saja, jenggotnya wong lanang. Kalau jenggotnya masih kategori tipis maka kira-kira luar dalam kecuci KB sampai airnya masuk ke kulit-kulitnya. Lamun wong wadon jenggoten kandelar tipis tetap harus dicuci sampai ke kulit-kulitnya dan seterusnya. Lah kalau ini mutlak baik rambut yang tebal ataupun tipis, judulnya kalau mandi itu kira-kira basah luar dalam. Basah luar dalam sampai ke kulit-kulitnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pulane lamun rambutnya dikepang atau digelung, lamun adus toli banyu bisa ngeresep mancing sampai tekang kulite, rambut yang digelung memang bisa teles KB, nggak dibuka nggak apa-apa. Tapi kalau ternyata
kalau mandi airnya tidak akan sampai ke kulit, tidak akan sampai masuk ke dalam, maka gelungannya atau kepangannya wajib dibuka. Ngerti boleh? Wajib dibuka demi untuk meratakan air masuk ke rambut luar dalam sampai ke kulit-kulitnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib bulan wajib opo gosluma ngumbah barang zoharo kang pertela opo ma kang masih katon bayanemat min sima khai udunaihi kang saking bolongan loroe kuping loroe wong al muhtasil min sima khai udunaihi kang tetep saking bolongan loroe kuping lorone al muhtasil atau wong wa min angfin lan saking cungur majdungin kang tugel apa angfin wa min sukuki badanin lan saking piro-piro sigarane awak lempitan-lempitane awak sigaran-sigarane awak wa yajib lan wajib opo isolul ma'i numekaaken banyu opo isolul ma'i numekaaken banyu ilama maring barang maring kulit silahema tahtal kulfati kang tetap ing dalam ngisore kulub tahtal kulfati kang tetap ing dalam ngisore kulub minal aklafi saking wong kang durung disunat minal aklafi saking wong kang anak kulupe jadi minal aklafi saking wong kang anak kulupe berarti kang durung disunat lempitan-lempitan badan awas jangan keliwat tadi periksa biasa wong kang lemu akeh kuwi lho paling lempit itu kira ke banyu sampai ngresep nang lempit-lempitan kena kabeh bolongan kuping kang di dalam masih katon cungur pokoknya yang masih kelihatan harus dikumbah semua kang durung disunat kulupe kira-kira manjing sore kulupe sebab kulup itu wajib dibuang kulup kudu dibuang tapi dari durung disunat durung dibuang dari bak adus dicelek bak adus dicelekaken kira-kira kesiram jeroane dari anggaran kertopong kaji kudu kekumbah wa ilamalan maring barang numekakan banyu ilama maring barang wa ilamalan maring barang silahema yabdu kang pertela mama opema yabdu kang pertela opema min farjil mar'ati saking farji wong wadon indaku udiha dalam nalikane lungguhe almar'ah indaku udiha dalam nalikane lungguhe almar'ah liqodo hajatiha karena nekani hajate almar'ah termasuk kang wajib dicewoki kemaluane wong wadon jadi waktu nongkrong kang katone kudu dikumbah kudu sebab itu bagian luar wa mimalan iku setengah saking barang yajib kang wajib opo gosluhu ngumbah barang wa mimalan iku setengah saking barang silahema yajib kang wajib opo gosluhu ngumbah barang al masrobatu tawi silit masrobah iku silit jadi apa kode ingin masrobah bol masrobah itu bol jadi lubang anu kah lubang bagian dalam waktu ngising kedorong tuh metulah ngerti bleh ngising lah lagi ngeden kedorong masrobah itu dan maksud kuno ai bakal dubur kan berarti lubang yang bagian luar ini bagian dalam yang waktu saat kita neken apa dorong tai dorong najis paling metu srot nongol itu masrobah harane kono lho al masrobatu utawi masrobah jadi silit liana kana masrobah ikut tadhuru pertela pusi masrobah fi waktu dalam siji waktu karena bakal lagi adus bari ngeden sebab bagian kunku wajib dikumbah walaupun bahkan belum metu tapi wayang ngeden wayang ngising lah dorong tai kan metu katon wajib dikumbah patasi rumah kadadi opo al masrobah dadi iku min dohiril badani setengah saking dohire badan wa sunanuhu wis menebedingin wallahu a'lam bisawab al-fatihah bismillah